Bhí Connie hetanta I Mahan beag cuile le na bháthir. Deictine. Fiú agus é óg, bhí sa tanta láidir agus go maith in an obair na bhar a dhéanamh. Ba bhór an cúnamh é seo dá bháthir. Ach mar bhóchail, níor hastig ó hetanta ach amacht ón maile le bheith ina léach mór le ridirí na críomha deirige. An lá dá raibh sé 8 mbliain d'aois. Dógar sa tanta, a bháthir, facaigh mé an baile inniuh agus rachaigh mé go habhainn vacha le bheith I mar ridre. Fóg deictine a bhaithis é agus dúirt. Tuigim a bhíc, agus gríim gach rá ort. Feicigh tú duncail chun a cór ann. Sé rí ola ani sé agus canara ridirí na créimhe deirge. Nóir a bhré sa tanta an dón. Chonaic sé scata buclaí óga ag imirt I maníochta. Amach leis an bárt. Go bhfuair sé an sliotar agus bhfuil de foc é isteach sa ghól. Cé hosa a dúirt bucail mór leis go tasaí. Cur rí chun a cór a lámh timpeall hetanta ag rá. Tá céad fáilte rád a nia. Ach tá rud amháin a caitheadh tú a dhéanamh dós. Féafraigh de gach bucail an seo cosint a thabhairt duit. Sin é nós na ridirí. Agus bhrú an rí sa tanta amach I lár na mochailí. Rinne sa tanta an rud a féafraíodh de. Ach nuair a bhí sé críochtnathe, dúirt sé le gach duine acu. Inis caitheadh sibh sé ar a ormsa cosint a thabhairt daobhse freisin. Rinne na bucailí gáire, réis siad I níag hetanta, ach sul a rug siad haring sé crán díreach amach as an talamh le na gá lámh, agus dáirdigh sé os cionn a chuigeann féin é. An sin chuig sa tanta sa tóir na bucailí feagan lé go dtí go raibh gach duine acu sásta a thoil a dhéanamh. Duine an féin a bheith sa tanta, níos láidre ná na ridirí eile go léir le chéile. Mar gheall seo, chuinnig chun a cór leat TV, agus ní raibh mór an cáirde aige. Rinne sé a chuid trénála leis féin, agus níor leabhar sé leis na bucailí eile, ach go bhhain agus iad a gcéthir nó ag imirt amaníochta. Nóir a híl chun a cór go raibh gach a raibh le fálam in áin vaca a chumas ag sa tanta, chuir sé chun na halban é. Chuig scoil speisialta. Is an sin a hrenáil sa tanta faoi chóram an bhanlaoch scáthach. Thug sé an ga bolga do hetanta. Slá le a scail le trocha bhir nuair a chatí í. An sí é seo nach deochach fear bit sláán as. Is an sin a bhfuil sa tanta le ferdia. Agus bhí siad an mhór le chéile as sin amach. Bhí siad an chardúil agus chrénáil siad le chéile. Chominic sin go raibh siad go maith in ann gach beart agus lúiseacht dá raibh acu a réan a aithint. Ní éadach teachtar a chu an ceann is fearr
a áil an duine eile. Láháin, cuireadh fis heitanta fille go héireann le haig taspántas táchtach imánaíochta. Bhí 3 scór amánaí an bárt, agus fuair satanta an ceann is fearr gach duine acu. Bhí an taoiseach, Colin, cuairt, agus chuig satanta go mór I bhaimar. Thug sé cuireadh do heitanta teacht chun féasta an ihe chéanna. Tugadh mé cinnte a dúir satanta, nóair atá an cluiche hart. Ag teach Colin, bhí cú mór taobh mu á chanáil sláán. Níor éirigh le duine bith riamh dul tharis ina bheo. Bhí anad deifir Colin go nearann sé dearúd insint don chó, satanta a scaoile isteach sa teach. Níos déanaí san ihe, nuair a tháinig satanta chuig an teach, chunig sé cro mór, mílteach, scáfar sna scáileanna. I brab na súl, léim an cú heitanta, ach in lúiseacht grástóil amháin, chuir satanta stop leis agus bharg é. Nóair a thuig satanta go raibh le Colin an cú, dúirt sé, a Colin, ní ácaigh mé gan cosan tú. Ghlacaigh mise áit an cú, agus túraigh mé cosint dit féin agus dod bhuin. Mar sin a fór satanta, an tanim, cú Colin. Bhí Colin buach, agus riméad go raibh anim féin, níos, lóite, leis an leach a bar in éireann. Lean có Colin leis maradre, ba baláidre sa tír, agus ba a tháirg na neaude go minic ón garbad tosig. Leach mór a ba có Colin inis, ach ní raibh gach duine sásta. Ní raibh an bhanríon méid, banríon chonachta, piach sásta. Bhí is cé go maith nach deochach sé sláán I ga ola fad is a bheach có Colin tríd in arm ag an rí chuna chóir. Ba chascíoch agus leach I méid féin, agus bhí sí cliste agus glic leis. Nóair a thuig sí go raibh ferdia agus có Colin cardóil, thosnig sí ag planáil. Bheartaigh sí có Colin a chunáil go nóthach fad is a rinne sí ruthar ola. Scap méid ráflaí faoi có Colin agus faoi dia ag rá go bhéadach duine amháin an ceann is fearr a áil go héasca an duine eile. Bhí téagar leis na scéalta agus na ráflaí agus iad á ná nínsint sa bailte fud na tíre. Faoi nám chola có Colin agus ferdia na scéalta céanna, híl siad nar a bhláir bart a dhéanamh agus an nóir féin a chosint. Tar éis na blianta a chahabh scartha an a chéile, tháinig an bheirt le chéile a rís. Fannig a chara, mar ní thuairthaigh mé seans beidead a dúirt có Colin. Ná ní bhaid tú deis bith uimse ach an irid a dúirt ferdia. Tríd fiachfar fiáin a bhí ann atartha. Gach eile lá agus ihe chríd siad bert go dúilcach
agus cuile ihe, hí siad bert go sásta, githe, is caint, is gén sin scéalta. Ba gheall le bert ag sóil a bhíonta. Céile córic de lá, agus cáde cuin is títhe. Bhí siad tuirseach tríochta fion gathú lá. Dardig ferdia a hoa, go hard le dua. Nóir a chunig cóchalinn sin, chuach sé a húil sa gile, agus hín amach a láv chun arm a ránú. I nganis dó, leag sé láv an ga bolga, agus cha sé Ní raibh seans ag ferdia, agus mariag an dyrt Bhí olc chóchalinn. Hiig sé go raibh dul amó a bheith ag trid le na chara dílis, agus hiig sé freisin, nach bhéadach sé an botón sin a chur ina cheart inis. Ní raibh neart bí aige sin inis. Níos meas a fós, tar éis a chara ferdia a chur, cóla cóchalinn, go raibh ola faoi ónsaí. An tuimhras a chunig an ghólgas do rudarí na críomha deirge. Bhí á féile agus ó fás Cé go raibh sé tuirseach, tríochta agus gortatha go donna. Chruinnig cóchalinn leis na fireile, agus bhí lán áilte ribhe. Fáilte a chó, a liú siad, agus rid siad go tréin le harm méh. Bhí ag méh, ná dúchach sí slán a seo, anis agus cóchalinn ag trid. Ach bhí plán eile aici. Le dríocht bhilteanach, chuir sí níomh le trí gha, agus heol a léoch a bar, chun cóchalinn a aimsiú. Cúlaigh arm bhéh, agus rinne an léoch chail díreach cóchalinn. Cá sé an ciad clá, cá sé an dala ceann. Agus má léan, nuair a cha sé an tríú slá, talag clíomhrach cóchalinn, agus gcuineadh sa chrí Rinne na rudarí iirecht teacht I gabhar cóchalinn, ach dúirt sé leo fannacht siar uig, ionas nach ngortófaí leis an nimh iad. Bhí is ag cóchalinn nach marach sé I bhfad leis na gortatha a bhí aige. Sós leis go talamhard, agus ceangal sé féin le cóile chluthe. Chun go mbeadh sé in ann a bhaile dóchais féin a fháil. Bhar sé trí lá is trí ihe, agus an stoirm ag teacht, tháinig cuoine chuige, grá a bhathair agus grá a chairde. Bhí fís aige go scófaí na tridanna sa tír hiúl, agus go bhéadfaí tosnú as an nua a ríis, les seacháin agus les soinas. Nóir a déag cóchalinn, bhí díle báistí ann feadh tréimh se ada. Chaileadh léach mór na hÉireann, ach bhí fin scéal le hinsint ag cách ó hin ile.